Азеиԥш еизараҿы Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа уи иаҵанакуа аинститутқәа иааизакны инарыгӡо аусура аҵакы атәы далацәажәеит Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аиҳабы Зураб Џьапуа. Ихадароу сгәанала, Аԥсуа академиа ушьҭа ахеиқәырхара, ишакәхалак, анеира аҟынтә аҿиара мҩанылароуп. Ус аҭахуп ҳҳәынҭқарра зҭагылоу аамҭа, иара адунеитә ҭҵаарадырра иахьатәи аҩаӡарагьы. Академиа ахықәкы хада Аԥсны аҳәынҭқарра азҵаарақәа зегьы рҿы адырра ҿыцқәа узҭо аҭҵаарақәа реиҿкаареи рымҩаԥгареи роуп. Ари амҩаҿы даара ҵак ду амоуп аҳәаанырцәтәи академиақәеи аинститутқәеи, ус аҵарауааи ҳареи ҳаҭҵаарадырратә усеицура Урыстәылеи Европеи аҳәынҭқаррақәа уҳәа рҿы. Ашықәсан изныкымкәа Аԥснытәи аҵарауаа еиуеиԥшым ҭҵаарадырратә тематикала имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи аконференциақәа рылахәын. Ҳакадемиа еснагь еиԥш ҵыԥхгьы хшыҩзышьҭра ду азнауеит ҵакылеи хырхарҭалеи еиуеиԥшым аҭҵаарадырратә форумқәа рымҩаԥгара. Абри аганахьала ҳусҳәарҭақәа ирыԥхьагылоуп Аԥсуа ҭҵааратә институт. Иаҳхысыз ашықәс азы уи имҩаԥнагеит аҭҵаарадырратә сессиақәеи жәларбжьаратәи аконференциақәеи быжьба. Урҭ афорумқәа рхы рыладырхәит аҳәаанырцәтәи аспециалистцәа жәпаҩык, лымкаала Урыстәылатәи аҭҵаарадырратә центрқәа рҿынтә, Москвантә, Ҩада Кавказынтә уҳәа. Аԥсуа ҭҵааратә институт ахьӡала уаҟа иқәгылеит 40-ҩык инареиҳаны ҳҵарауаа. Ҳакадемиа асистема иаҵанакуа, шамахамзар, аинститутқәа зегьы русзуҩцәа рхы рыладырхәит Аԥсны анҭыҵ, еиҳарак Урыстәылатәи Афедерациа имҩаԥгаз жәларбжьаратә конференциақәа. Ашықәс иалагӡаны аботаникатә, аекологиатә, аԥышәаратә патологиа атерапиеи ақыҭанхамҩатә агидрофизикатә институтқәа рҿы иааизакны иркьыԥхьит аҵарауаа русумҭақәа 100 инареиҳаны, урҭ рахьтә 21 шәҟәқәоуп. 2016 шықәса рзы ҩаԥхьа аҭыҵра иалагеит Академиа ажурнал «Адырраҭара». Иҭыҵит иара убас Академиа аусушьа аган рацәала иаазырԥшуа анапхгараҭаратә документқәеи аматериалқәеи знылаз адырраҭаратә бюллетень. Валентин Коӷониа иажәақәа рыла, ас еиԥш иҟоу аихьӡарақәа алыршахеит Аԥсны анапхгара рыцхыраарала. Аизара алахәылацәа аҵарауаҩ Арда Ашәба Аԥсуа ҭҵааратә институт еиҳабыс ишьақәырӷәӷәаразы рыбжьы рҭиит. Аизараҿы иҟаиҵаз ажәахә азкын аинститут 2016 шықәсазы имҩаԥнагаз аусура. 2016 шықәсазы ҳаԥсуа институт аҟын иаман аихьӡарақәа. Имҩаԥган аҭҵаарадырра конференциақәа быжьба, урҭ рахьтә хԥа жәларбжьаратәиқәоуп, егьырҭ аиубилеитә конференциақәоуп. Ҳҵарауаа алахәын Аԥсны анҭыҵ имҩаԥысуаз аконференциақәеи, афорумқәеи, астолгәеиҿқәеи рҿы Москва, Санкт-Петербург, Казан, Шәача, Ростов, Махачкала, Элиста, Вышняя Волочок, Нью-Йорк уҳәа акырџьара. Аинститут аԥхьаҟатәи аԥеиԥш атәы ҳҳәозар, ихадоу академтә усумҭақәа, аԥхьа ҳҳәынҭқарра азыҳәагьы ихадоу зҵаарақәаны иҟоуп аԥсуа бызшәа аграмматика, аорфографиатә жәар, Аԥсны аҭоурых, аԥсуа литература аҭоурых, аԥсуа жәлар рҿиамҭақәа 12 томникны ишьақәгылоу урҭ рхыркәшара, иара убас ҳара ҳзын акрызҵазкуа акәны иҟоуп Омар Бигәаа иусумҭақәа еидызкыло хә-томк рҭыжьра азырхиара. Аԥхьаҟа иҵегьы ҳаинститут иҟанаҵаша ҳҵарауаа дуқәа русумҭақәа икьыԥхьымкәа ишьҭоу рфольклортә, ретнографиатә материалқәа хәҭа-хәҭала акәзаргьы, Аԥсны аинститут иҭнажьуа аԥсуа ҭҵаара захьӡу аҿы ркьыԥхьра. Аинститут иалшаз рацәоуп, аха иалымшазгьы ыҟоуп, иалымшаз иара иатәым, иара амч зқәымхаз ауп, саԥхьа иқәгылаз ишрыҳәаз еиԥш, аекспедициақәа рымҩаԥгара. Иҵабыргыҵәҟьан абарҭ аекспедициақәа рымҩаԥгара акырӡа алнаршоит. Ҳара есышықәса имҩаԥаҳамгозаргьы аҭҵаарадырра конференциақәа археологиа иазку, аха уи акырӡа аҵанакуеит Аԥсны ирԥшаауа археологиатә ҵакы змоу, хәы змоу аусумҭақәа, убырҭ зегьы еидкыланы рҭыжьра, акьыԥхьаҿ, асаит аҿы иҟазар, акырӡа аинститутгьы ахә шьҭыҵуеит. Иазгәаҭатәуп, 2016 шықәса ирылагӡаны Аԥсуа ҭҵааратә институти аҳәынҭқарратә университети рҿы қәҿиарала ишыхьчаз адоктортә усумҭақәа ԥшьбеи акандидаттә диссертациақәа быжьбеи. Саид Џьарсалиа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.